성삼대 휴게소 주차장에 주차를 하고 산행 올라갈 겁니다. 얼마 전에 오늘 눈이 갔습니다. 천왕봉. 야, 여기서 천왕봉까지 28km, 28km. 노고단까지는 2.6km 올라갔다. 응? 장로까지 있네요. 눈이 와가 바닥이 많이 얼어있네요. 뭐야 여기로 가? 편안하지. 우리 1.5km 걸어왔네. 노고단 편안하지? 가자. 여기로? 이야. 한방로 노고단 2.4km. 이쪽 왔습니다. 오늘은 자전거 대신 그냥 갈 거죠. 노고단으로 갔습니다. 노고단 대피소. 근데 며칠 전에 눈이 와서 그런지 땅이 얼어서 올라오는데 좀 미끄럽습니다. 야, 그래도 편안한 길로 안 가고 바로 길길로 바로 왔네. 밥도 나눠 먹는 거. 여기 뭐, 이 안에는 뭐지? 여기 안에 다 담겨있네. 자, 컵라면도 하나 먹었고 가자. 노고단 탐방은 사전 예약 필수. 스마트폰으로 미리 탐방을 예약하세요. 요즘은 4명 미리 신청 이제 밤에 하고 왔습니다. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. 야, 높다. So I say a little prayer, and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again, my love. 줄이 없으니까 이제 뛰어가야죠. 자, Try to read the world, I'm laughing with my friends, but I can't stop to keep myself from thinking. Oh no, I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together. Oh yeah. Oh my love, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little
reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer. Know my dreams will take me there, where the skies are blue. See you once again, my love. Overseas and both close to find a place another road where the fields are free. See you once again, my love. Say a little prayer. My sweet dreams will take me there, where the skies are blue. See you once again. Overseas and coast to coast to find a place another road where the fields are green. See you once again, my love. 됐다. 내가 이거 갈게. 자, 자 하나, 둘, 셋. 이야, 노고단 정상에서 내려갑니다. 성상제 휴게소 주차장까지 내려갑니다. 돌계단이니까 발목 조심하시고. 이 시간에 이제 날씨가 좀 풀리고 하니까 사람들이 좀 많이 오네요. 아유, 눈이 와서 차로 지나간 자리들은 미끄러우니까 눈길로 걸으시기 바랍니다. 미끄럽습니다. 성삼제 휴게소 내려왔습니다. 지리산 지금 한참 하고 있는 드라마죠. 지리산. 아, 여기 주차장, 여기 1주차장이고 2주차장은 오른쪽이네. 아, 맞네. 여기 저기 차 대나는데 옆으로. 평일주차 여기서 해놨네, 주차. 아이고야. 우리가 됐는 데는 소형 1주차장. 달궁식당. 포동 닭을 미리 주문해놨네요. 1시간 걸린다네요. 준비하시고. 아이고야, 사람들 다 예약하고 식사를 다 하고 계시네요. 우와, 이게 얼마짜리야? 계산. 어?